Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar 2 bosór na 3 bosór age aññí azi iya banaidde related video beggún banailam. So video fissá fori giyé, kessú kessú video delete gora giyé, etolla aññí onorálla notún gorí video iín abar banair. Aziya hoiyúm de morissá ful otóba morissá gas, kiyá kiyá nakful buli hoó. Karon añára zeéñtte sóñhodda kélaitam, bou zamai kélaitam sóñhodda, family gór baniyóre balu loi, bacór giya diyóre, címa diyóre, éñtte kintu añára iínoré nakful buli hoói, bouwóre ful tuli dito deriya. So, ei nakful gasór bala benefit asé. Aññí 2019 salot né 20 salot náki 21 salot hoi no fari, video zeéñtte goijjílam. Video iín saiyóre maincé gas iín bebohár gorí bicí maincé faida faiyé de asé. So, etolla zará notún aiccó na channelor mazé ba video ziín furan ói zagói, iín sóoze mumikká nuaiyé, etolla abar gorír. Ei morissá gas yíanor benefit loi aziya hotá hoiyúm. Yíanor ekkán big diseaseor has goré, boro ekkán biyaramor has goré. Ze biyaram loi maincé bosóra bosóri duk far, dhaktoror hañsé zaat asé, Koksbazar zar, Sitang zar, Teknaf zar, endilla endilla zaga zaga zaiyóre kintu biyaram yían sári no farer, kessúdin gom óileyo abar firiyóre biyaram yían ó. Te endilla ekkán biyaramor has gorí. Toi aziya video mazé onoráre yían zanai diyum aññí. Añára ocút hái de, cikissá gorí, dhaktor misá óit fare, ocútor mazé bezal táit fare, baade manúcor bútore manúc bezal táit fare, kintu ei gas gosala iín bezal nái. Iín óilde Allar diya, Allaye iínoré ze gun kómota diyé, yíanor kómota ziyán diyé, yíanor kómota yían kintu onoré hámaká daháibo, yíanor mazé duplicate nái. Te ebolla hoói, foila cúrut aññí fulor hotá hoói, ei morissá ful ibá. Ful ibá óilde zaráttu galor mazé gá ó, ziror mazé gá ó, tará sabai sabai háile galor gá ibá gom ói zagói. Yían óilde simple. Ebolla gas iínor ei fata. Gas iínor fata onorá háiban de, ziyán boro biyaramolla elas goillé no za, iín loi zagói hoóir, yían óilde bic biyaramma zará asé. Háñt óile bic, boilé bic, uiththé bic, tíailé bic, niyóri no fare, boilé uiththé hoctho ói zagói, uçíle boité hoctho ói zagói. Ílla bic biyaramma zará asón, tará háiban de ei gas iínor hák. Hoilla, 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 hoilla mikká fata tuliyóre aga só hák cúndor gorí búskai dúi, oboicói hálka lobon diban, tel tul no diban, baade hák rañdiyóre háiban. Onorá zodi dheili ek thaim gorí iínor hák hón de óile ek sáfta anik, onor bic biyaram sáf gorí zaibói, no zailé añáre galali goijjón. Karon iín aññí nize baade hoói fari, iínor benefit añára saiyí, kitabot faiyí, boiyót faiyí, yar baade yó aññí video iín 2019 salot né 20 salot tullí diya, añáre comment gorí maincé zanaiyé, one dahái diyón de gas iín háiyore aññí bicolla bicí aram faiyí hoiyóre. Te tolla bicí faidamulok gas iín, bicí faida goré manúcor bic biyaramolla, adde galor gálla. Onorá oboicói ei zinis iínoré aññí hoiyí de, éilla gorí zará bic biyaramma asón, tará fata iínoré cák rañdi háiban dheili ek thaim gorí. Oboicói cákor mazé hálka nun diban ar kessú no diban. Mani, moris, tel, tul, omuk somuk no diban. So, onorá ei accíl DRB edde lok asé. Dahá zar no hoineri kemera hoddúr thaner. Ei ze, ei ze, ei ze, añárar matát. Direct gasor dhoilla aññí ehón kiyal goijjí de. Mobail dui tikka mobail to kom gorí focus no goré, noóile clear gorí dahái faittam. So, ei accíl aijjar video, video mazé like diban. Añára gohín jongolot aiyóre onolla video gorí di, hoctho gorí. Onorá hoctho gorí uggwá like diban, video re share gorí diban.